Bawipa nih na chim lai a ka timi tu kha van kau tuah usih law Hebrew kan kau hna lai Hebrew. Hebrew dal 11 cang ruk. Hebrew dal 11 cang ruk ka rel lai. Hebrew dal 11 cang ruk. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lung ton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Hebrew dal 11 caang ruknak ah kan hmuhmi cu ahohmanh nih a ti, ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo. Ahohmanh kan si ah keimah tel in tuchun a rak rami vialte kan si ah live in thawngṭha a rak ngaitu an si ah ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lung ton khawh a si lo tiah a ti. Cucaah cun Pathian lung kan ton khawh nakhnga ding ahcun zumhnak kan ngeih a hau. Zeicahtiah zumhnak tel loin ahohmanh nih Pathian lungton khawh si lo. Pathian lungton a duhmi na si ahcun zumhnak na ngeih hrimhrim a herh. A pakhatnak ah, a pahnihnak ah zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun ti Pathian cu a um i ti Pathian hi a um bak. Amah a fuhmi caah cun a um bak. Nihin ah Pathian a um lo timi an tam tuk cang. Zei ruang an fuh lo cu te, an kawl lo cu te. A luan ciami kum hmasa khan kan naupa pakhat a ra i a nu hi thlacam tukmi bak a si ko. Amah zong cu Khrihfabu chungah a ngakchia tein Sunday school a kaimi a si ko nain Pathian a um lo a ti. Pathian a um lo a ti i voi tam tuk hi amah le mah nunnak le cu tikah a nu nih khan pastor nu le keimah sinah thlacam a rak kan cah. Zeicahtiah a fapa upa cem a si. A fapa upa cem a si. Fapa pakhat lawngte a neihmi nih Pathian a um lo timi a van chuahmi a van theih tikah a nu thinlung kha a kuai tuk. Pahnihnak ah Pathian a um lo, zeidah kan hun hnawhchan a si? Thil ka tuahmi zongah hin tlamtlinnak, hlawhtlinnak ka hmuh lo caah hin keimah le keimah hi ka nunnak hi i lak hmanh ka duh ti kha voi tampi a chim. Cu tikah a nu nih zeidah a tuah ti si ahcun a fapa thilri kha a fapa a um lo karah khan a fapa thilri kha a lak i a fapa aiawh in thla a cam. Zan khuadei te hna thla ka cam a ka ti a nu nih. Zaangfahnak tein keimah thlacam lawng zong hi a za ti lo, thlacam hong ka bawm ve u tiah a ti thlacam a rak kan cah. Mah lio ah Bawipa nih na fapa kha thlacamnak tlang ah rak ra sehlaw thum rak um seh tiah Bawipa nih a Ka chimh i a nu nih a ka timi cu zeitindah ka tuah hnga? Pum hmanh a duh lomi Pathian hmanh a um lo tiah a timi cu nan thlacamnak tlang i rak rat i thla thum um ding timi khi cu a caah khin hruh a lo hnga tiah a ti. Ka chim ngam hnga maw a ka ti. Ka lehmi cu nang na rian cu chimh. A tuah le tuah lo cu amah biakhiahnak si. Nang na rian cu thlacam na kan cahmi Bawipa sinin lehnak kan hmuhmi chimh kha na rian si ka ti. Cucaah pakhat um rihmi cu cu na fapa nih a duh nakhnga ding caah khan thlacam kha na rian si ve. Na chimh lai cu Bawipa duhnak a tlin khawh nakhnga ding caah khan thla na cam ve lai tiah a nu cu phone chung in ka chimh. E a ka timi cu thla ka cam lai i cu hnu cun ka chimh la ti la ṭha ko ka ti. I a nu cu thla a cam tukmi si caah khan zan khuadei te hna zong a fapa caah thla a cam. Thla a cam i zeitluk in thla nu le hna thlacamnak hi a rak ṭhawn timi ti kha van chim ka duh. Thla a cam i zan khuadei a fapa ca cun thla a campiak. Cun a fapa cu a rak lawi i cuticun dakaw tlang i pastor nu le sayamah Mengku nih cuticun an ti cu tiah a va chimh. Bawipa nih hika thlacamnak tlang ah hin thla thum rak ra seh tiah an ti cu tiah a nu nih a va chimh tikah khan a ka nih te ka nu a si kho lomi hong ka chim hlah. Zarh khat hmanh vacation lak ding hmanh ka neih lomi cu zeidah cu ka tlang ah cun thla thum cu ka va um la tiah a ka ti te le aw si ko ka ti le ka holh ti lo ti. A thaizing ah khan rian ṭuan cu a va i thawh i rian a ṭuannak nih an rak fire. Zei ruang hmanh ah um lo bak hin a rian an rak chuah ko. A ngaih a chiat khawh ning hi zeicah a rian ka ei duh tukmi si cu mu. Cu bak cu a rian cu an rak fire i ngaihchia taktak khin a rak lawi ti a nu nih. Ka nu ka rian an ka phuah a ti bak ah hin a nu nih oh Bawipa kai lawm tuk. Ka thlacamnak na ka leh. Kai lawm tuk tiah ka ti ti. A ruang cu rian a ṭuan peng ah khan cun zeitihmanh Bawipa nih a fialmi kha nawl a ngai kho dingmi si lo. Tikah a rian an van phuah tikah cun a fapa zong kha khua van ruat deuh cang. Khua van ruah deuh cang caah khan atu cu a nu hmanh nih fial loin a fapa tu nih khan thlacamnak tlang na timi cu va kal tuah usih ti a nu kha. Mah tikah a nu nih aw ka thlacammi pei Bawipa nih a ka leh ko hi ti a van ratpi. A van ratpi i Pathian a um lo ti bak mi si cu mu. Thlacamnak tlang ah cun thla thum a um i thla thum a um i a lawi lai bak ah khan a timi cu tette ka khang la ti le tette a khang. Tette a khan i timi cu Pathian hi a rak um lo ka ti nain ti atu cu Pathian hi a um bak tiah a ti. Kha Pathian a um bak timi kha tette a khan. Zei ruang ah dah Pathian hi a um lo tiah kan ti ahcun Pathian hi kan fuh lo. Pathian hi kan kawl lo. Cucaah cu a um lo kan ti. Na hmuh lo ruangah hin Pathian hi um lo tinak si lo cu. Pathian hi na hmuh lo ruangah hin Pathian hi a um lo tinak si lo. Pathian cu a um bak. Aho caah amah a fuhmi ca paohpaoh cun Pathian cu um a ti. Cun a van peh ṭhanmi cu Pathian cu a fuhmi ca paohpaoh ahcun a um i ti amah a kawlmi cu a ti laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh tiah a ti. Amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh ti an theih awk a herh a ti lo an zumh awk a herh ti Bawipa nih hin amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an theih awk a herh ti lo ti an zumh awk a herh tiah ti a si cu kan zoh tuah hna lai Maka kau tuah hna usih. Maka thawngṭha dal nga kan kau hna lai. Maka thawngṭha dal nga caang 20 le caang nga in ka rel lai. Maka thawngṭha dal nga caang 20 le caang nga in. Cu hna lakah cun nu pakhat thichuahnak in kum 12 a zaw cangmi um. Sibawi tampi nih an thlop i cu thlopnak ah cun a ngeihchiah vialte zong a hmang dih cang nain a ṭha deuh hlei lo. A zual in a zual chin. Mi nih Jesuh kong an chim lengmang cu a rak theih ve i a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti. Cucaah zapi lak cun hnulei in a ra i a puan kha a tongh. Cuka hmun le cu caan te ah cun a thichuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha aa hngal. Jesuh nih a chungin ṭhawnnak a chuah kha chikkhat te ah a hngalh i zapi lakah cun aa mer i ahodah ka puan a tawng tiah a ti hna. A zultu nih cun mi hi zat nih an in hnursuan len cu na hngalh ko ṭung, zeicahdah ahodah a ka tawng na ti an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun ahodah a ka tawngtu kha a si hnga tiah a zoh lengmang ṭhiamṭhiam ko. Minu nih khan a cung i a tlungmi cu a hngalh i cucaah ther lengmang le phang lengmang in a ra i a ka hram ah a bok i a kong kha a chimh dih. Jesuh nih cun ka fanu na zumhnak nih an damter cang. Dai tein va kal law na zawtnak cun va dam ko cang tiah a ti. Cun hna lakah cun a ti. Nu pakhat. thichuahnak in kum 12 a zaw cangmi um ti. Cu hna lakah cun nu pakhat thichuahnak in kum 12 a zaw cangmi um tiah ti van tuak hmanh u. Hi ka nu tampi kan um. Nu tampi kan um i Bawipa nih a kan sernak hrimhrim ah thlakhat ah voikhat kan kum a hong tlin in cun thlakhat ah voikhat kha nuphung kan hngal thi kan nei. A cheu cu thlakhat ah khan ni thum thi a neimi an um lai, ni nga a ngeimi an um lai, ni sarih zong a neimi an um men lai. Kha. Thi a nei balmi nih cun zeitluk in dah thlakhat ah ni thum te, ni nga te, ni sarih te thi kan neihmi hmanh khi zeitluk in dah ṭhutdir a hei nuamh tuk lo. Mi sin lengchuah zeitluk in dah khi a simpit tuk lo. A cheu thi tam tuk a neimi lebang cu ṭhutdir mi sin i va tlon len lengchuah hmanh khi thi an neih lio ahcun an huam tuk lo. Cu hmanh cu thlakhat ah voikhat te a cangmi si. Hi minu cu tuak u law Thitchuahnak in kum 12 chung a zaw cangmi um ti. Kum 12 chung kum khat zong si lo, kum hnih zong a si lo. Kum 12 chung a si a hei sau khawh ning hi. Mah hi minu dirhmun ah hin nangmah le nangmah khi van i dirter ve tuah. Thlakhat ah ni thum te ni nga te man hi tluk in a har a va si kaw. Kum 12 chung timi cu a olmi thil si lo. Sibawi tampi nih an thlop i a ti. Cu thlopnak ah cun ti a ngeihchiah vialte zong a hmang dih cang nain a ṭha deuh hlei lo ti a zual in a zual chin tiah a ti. Sibawi pakhat lawng nih a ti lo, sibawi pahnih lawng nih a ti lo, sibawi tampi nih an thlop a ti. Sibawi tampi nih an thlop i ti. Cu thlopnak ah cun a ngeihchiah vialte zong a hmang dih cang nain ti a ṭha deuh hlei lo ti. A ṭhat deuh hlei lawng hmanh si loin ti a zual in a zual chin ti. Khattelei kan chim si ahcun mu. Minung lei in cun thih a hngakmi bantuk a si cang. Zeiruangah sibawi tampi nih an thlop i cu nak ah cun a ngaihchiah vialte zong a hmang dih cang. A dam hlei lo i dam hlei lo lawng hmanh si loin a zual in a zual chin caah minung lei in cun thih a hngakmi bantuk a si cang. Mi nih a ti, Jesuh kong an chim lengmang cu a rak theih ve a ti. Thi a hngakmi nu nih Jesuh kong mi nih an chim lengmangmi kha a rak theih ve i ti. A puan ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti ti. A zumh. Mi nih Jesuh kong an chim lengmangmi kha Minu nih cun a rak theih i hi pa cu atu i ka theih lengmangmi pa, a kong ka theih lengmangmi pa hi a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai ti kha a thinlung dihlak in a zumh caah a zumhmi kha a hmurka in a chim a ti. Zumhnak kan timi cu ti theihnak in a ra tiah a ti. Kha zumhnak na ngeih khawh nakhnga ding ahcun theihnak a um hmasa hau. Theihnak a um hmasa loin zumhnak hi a um kho lo. Kha Rom dal hra van kau ta usih. Rom dal hra cang hlei sarih. Rom dal hra cang hlei sarih. Cucaah zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Rom dal hra cang hlei sarihnak ah cucaah ti zumh bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um tiah ti. Zeidah kan theih timi hi a biapi tuk. Zumhnak kan ngeih khawh nakhnga ding ca hin zeidah kan theih timi hi biapi tuk. Zumhnak na ngeih khawh nakhnga ding ahcun Jesuh Khrih kong kha na theih hrimhrim a hau. Jesuh Khrih thawngṭha kha na theih hrimhrim a hau. Cu lawnglawng nih khan zumhnak an pek khawh. Zumhnak an ngeihter khawh. Kha Hi ka zawn ah hin minu zong thi a hngakmi minu zong nih Jesuh kong an chim lengmang mi kha a rak theih ve tikah aw mah mipa cu a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai ti kha a zumh i a ti tiah a ti. Cucaah ti zapi lakah cun hnulei in a ra i a puan kha a tong tiah a ti. Cu ka hmun le cu caan te ah cun a thi chuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha aa hngal. Jesuh nih chung in nak a chuah kha chikkhat te ah a hngalh i i lakah cun aa mer i dah ka puan a tawng tiah a ti. A zultu nih cun mi hi zat nih suan na hngalh ko ṭung zeicahdah ahodah a ka tawng na ti an ti ti kha. Tawngh hmanh ah lai ti kha minu nih a zumh. A zumh caah khan zeidah a tuah? A zumhnak nih khan Jesuh sinah a kalter. A zumhnak nih khan a ṭhutter sawhsawh lo. A zumhnak nih khan khoika dah a kalter? Jesuh Khrih sinah a kalter. A zumhnak nih khan Jesuh Khrih sinah a phakter. Zumhnak nih cun Jesuh lei ah kan kalter. Zumhnak nih cun Jesuh Khrih sinah kan phakter. Nihin ah zumhnak ka ngei ko tiah na ti lai nain Jesuh Khrih sinah na kal lo, Jesuh Khrih sinah na phak ṭung lo ahcun cu zumhnak cu zumhnak taktak si lo. Zei ruangah minu nih cun hi mipa cu a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai ti kha a zumh. A zumh ca zeidah tuah? Cu a zumhnak nih cun Jesuh lei ah a kalter i Jesuh Khrih sinah a phakter. Bia kan hal tuah lai. Na zumhnak nih khoika tiang dah an phakter? Na zumhnak nih hin Jesuh lei ah an kalter taktak maw? Na zumhnak nih hin Jesuh Khrih sinah an phakter taktak maw? Thla ka cam lai i Bawipa nih a ka leh la ti cu ka zumh. A hmaan. A si ne ahcun na cam ne maw? Bible ka rel ahcun Bawipa nih a ka chawnhmi hi ka hngalh ko lai tiah ka zumh na ti. A si ne ahcun Bible cu na rel ne maw? Atu tampi cu ka tuah ahcun ka hmu ko lai ti cu ka zumh ko tiah nan ka in cun a ti nain nan tuah taktak lo caah na zum taktak rih lo tinak si cu. Minu nih cun hi mipa cu a puan ka dam lai ti a zumh caah khan a ṭhu sawsawh lo. Cu a zumhnak nih cu a inn in a kalter. A puan ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti. Cucaah zapi lakah cun hnulei in a ra i ti a puan kha a tongh ti. A zumhnak nih khan a puan kha a tonghter. Cu ka hmun le cu caan te ahcun a thi chuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha aa hngal tiah a ti. Kha Jesuh nih a chung in ṭhawnnak a chuah kha chikkhat te ah a hun hngalh i ti. Jesuh nih a chung ṭhawnnak a chuah kha chikkhat te a hngalh i zapi lakah cu a mer i ahodah a ka tawngtu a si tiah a ti hna. Peter nih Bawipa, hi vialte minung nih kan i hnursuan ning cu na hngalh ko ṭung, zeicahdah ahodah a ka tawngtu an si tiah na kan hal a ti. Cucaah cu a fiangmi cu kha lio caan ah khan Jesuh Khrih kha minung tampi nih an rak tongh ti kha a fiang tuk. Asinain kha vialte minung nih khan Jesuh cu an rak hnursuan len ko, an rak tongh len ko nain kum 12 cung thitchuahnak a zawmi nu lawnglawng nih Jesuh puanki kha zumhnak a rak tongh. Cucaah cu minu lawnglawng a dam. Jesuh a tawngtu paoh an dam lo. Zumhnak in a tawngtu nu lawnglawng a dam. Nihin ah hin biakinn khat in kan ra. Ahodah zumhnak in a ra tu zing ah? Tuchun ah hin ahodah zumhnak in a ra? Bawipa nih cu hika na ṭhutmi a sei un sa lo. Na ratmi hi a sei un sa lo. Ahodah zumhnak a ka fuh timi kha Jesuh nih a sei un sami cu si. Nihin ah hin Jesuh nih kan thil hruk hi a sei un sami si lo. Kan sam tuah hi a sei un sami si lo. Kan i ṭamhmi hi a sei un sami si lo. Jesuh nih a seh un sami cu zeitindah na sam hi nei tuah, zeitindah nei ṭamh, zeitindah na thil hruk hi Bawipa nih a seh un sami si lo. Jesuh nih a seh un sami cu zumhnak he na fuh maw, zumhnak he na ra maw ti Jesuh nih a ngiatmi si. Minung tu nih pei lenglei kan ngiat ko cu. Jesuh nih lenglei kha biapi a chia lo, chunglei lengmang kha a zohtu Pathian si. Cucaah Pathian nih kei cu thinlung a zohtu ka si tiah tinak kha si. Cucaah zei bantuk lungput in dah na rat? Tuzing ah hin zumhnak he na fuh maw? Jesuh Khrih zumhnak he na fuh maw? Hebrew dal hlei khat cang li kan rel cang kha. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lung an tong kho lai lo a ti. Peter nih Bawipa, hi vialte minung nih kan in hnursuan len cu na hngalh ko ṭung. Zei ruang dah aho nih dah ka na ti theng a ti. Jesuh nih ahodah a ka tawngtu a si hnga ti kha a zoh lengmang ṭhiamṭhiam ko te. Jesuh nih a sei un sa tuk. Ahodah zumhnak a ka tawngtu hi a si hnga ti kha Bawipa nih khan a ngiat ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih nih hin na sin in ka sin in a ngiatmi, a zohmi, a seun sami cu zumhnak he amah kan fuh maw timi kha Bawipa nih a zohmi cu si. Minu nih khan a cung i a tlungmi cu aa hngalh i cucaah ther lengmang le phang lengmang a ra i a ka hram ah a bok i a kong kha a chimh dih cang ti. Minu nih khan ti a cung i a tlungmi kha a hngalh i ti cucaah ther lengmang le phang lengmang a ra i a ka hram ah a bok i ti a kong kha a chimh dih ti. Bawipa Jesuh ka hram ah a bok i a kong kha chimh ti. Zeitin ti Ka fanu, na zumhnak nih an damter cang ti. Dai tein va kal law na zumhnak cun va dam ko cang tiah a ti. Hi ka zawn ah hin Bawipa nih a taksa lawng hmanh a damter lo, a thlarau zong a khamh. Zo u minu a ti lo hi ka fanu ti. Ka fanu, na zumhnak nih an damter cang. Dai tein va kal law na zumhnak cun va dam ko cang tiah a ti. A mak ka ti tukmi cu biakam hlun kan zoh a si ahcun nu kha nu phung an hngalh ahcun mithiang lo an si ca khan leng ah chuah ngah lo. Bupi sinah i cawh a ngah lo. An thi theh hna lai. Asinain minu nih cun mi nih zeitindah an ka theih lai an ka hngalh lai ti kha biapi ah chia lo. Jesuh hmuh ding, Jesuh theih ding kha biapi ah chiahmi cu si. Cucu nak kan timi cu si. Nihin ah hin mi nih hong ka hngal hna seh, mi nih hong ka thei hna seh ti a duhmi cu zumhnak nei lomi an si. Zumhnak nih ai timhmi cu Bawipa nih hong ka thei seh, Bawipa nih hong ka hngal seh ti ai timmi kha zumhnak a ngeimi kan timi hna cu si. Zumhnak nei lomi thamtham cu Khrihfabu ah thil pakhat thil ṭha an tuah tikah thangṭhatnak an pek hna lo tikah an lungfak. Zeiruangah Pathian sinin thangṭhat hmuh kha an i tim lo. Mipi sin thangṭhat hmuh an i tim. An i tim i an va hmuh lo tikah an ngaih a chia, an lung a fak. Cucu zumhnak ai tel lomi si. Minu nih ai tinhmi cu Bawipa Jesuh sin phak bak ai timhmi cu si. Jesuh Khrih sin ka phak ahcun ka dam lai. Jesuh Khrih sin ka phak ahcun ka thiang lai. Bawipa Jesuh bia ka ngaih ahcun ka dam lai. Bawipa Jesuh bia ka ngaih ahcun luatnak ka hmu lai ti kha ai zumh. Cu zumhnak he cun Jesuh Khrih kha a rak fuh. Minung tampi nih an tongh ko nain minu lawnglawng nih hin Jesuh Khrih hi zumhnak in a tongh. Cucaah hi minu lawnglawng damnak a hmu. Tuchun ah hin bia hal kan duh ko. Zeiruang thawngṭha kai tinhmi kha Bawipa nih na chim lai lo, mihin na chim lai ti caah hin Bawipa nih a ruang ngei lo in hi thawngṭha hi a ka chimter la lo. Cucaah cun na rak ra ve sawhsawh maw tuzing ah hin zarhpini a si ti ruangah maw na hung i pumh ve sawhsawh? Zumhnak taktak he Bawipa na fuh maw? Zumhnak taktak he Bawipa na fuh maw? Bawipa nih lenglei a zoh lo. Zei bantuk lungput in dah ka sinah an rat timi kha Bawipa nih a zohmi cu si. Nina kan hei i thawh hoi le anih kha thla kai camhter le ka dam lo kan ti. Pakhat sinah kan kal ṭhan, kan vai i camhter ṭhan, ka dam lo kan ti. Pakhat sinah kan i kalter ṭhan. He pakhat nu pakhat ka thla kan i camhter, kan dam lo. Pakhat pa nih thla rak ka campiak a ka ti cu. Eh ka van ti le ka campiak. A dang pakhat kha a va fial ṭhan. A va campiak ṭhan. Ka campiak khawh tlawmpal in aw. Le ruah lo pin zan le khan van ka chawnh ṭhan cu aw. A ka timi cu a ho thlacam mi dah ṭhawng deuh hnga ka ti thi. Kha rak thei ning lo ka campiak bak la lo. Ka rak thei lo le si. A kan san. Aho thla Pathian nih hman deuh timi kha a kan a kan hneksak. Pahra nih kan campiak la dam lo. Pathian rianṭuantu pahra hrawng nih kan campiak la dam lo. Zei ruangah? Amah nak pakhat hmanh nei pakhatnak ah pahnihnak ah lungput ṭha lo. Pakhatnak ah zumhnak nei lo, pahnihnak ah lungput ṭha lo. Atu tiang a dam lo, sau tuk cang. A dam lo. Zeitluk in dah zumhnak hi a rak biapit. Zumhnak tel loin Pathian lung hi ton khawh hrimhrim rak si lo. Kain le Abel nih khan raithawinak an pekchanh veve ko. Zei ruangah dah Kain a raithawinak kha Bawipa nih a cohlan lo, zumhnak ai tel lo. Zei ruangah dah Bawipa nih Abel raithawinak a cohlan ti si ahcun zumhnak ai tel. Kannih ruahnak ahcun an pekmi ruangah a si tiah kan ruah. Zei ruangah Bawipa nih tisik an hnah cu a duh lo tiah kan ruah. A si lo. Kan pekmi laksawng kha a zoh lo. A petu thinlung kha Bawipa nih a zohmi cu si. A petu thinlung kha zoh. Kan pekmi laksawng a zoh lo. Pathian cu a sifak lo. Cucaah cun kan pekmi laksawng a zohtu Pathian a si lo. A petu thinlung a zohtu si. Amen. Pathian cu kan pekmi laksawng ah a buaimi si lo. Zei bantuk lungput in dah kan pek timi kha a biapi tukmi cu si. Thawhlawm kan pek tikah hin zei bantuk lungput in dah na pek? Bawipa na upat ruang le na dawt ruang ah maw na pek? Asiloah thluachuah hmuh duh menmen ah maw na pek? Asiloah a pe kho hong ka ti hna seh timi lungput in dah na pek? Zumhnak cu thinlung lengmang kha si cu. Zumhnak zumhnak ka ti tikah an phun dang ruat hlah u. Zumhnak cu thinlung kha ka chim duhmi cu si. Pakhat tete kan khan hna lai i Bawipa tu nih sunparnak co seh. Bawipa sunparnak caah chim ko ning. Bawipa tuahmi si keimah tuahmi si lo. Voikhat cu crusade ka rak tuah i mah lio ah cun crusade ka tuah dih ah khan ka kut an ka tlaih. Atu zong si ko hi mu, zan thawngṭha chim ka ding kut nan ka tlaih hi aw. Pakhat pa nih ka kut a ka tlaih cu kei chingchiah bak. Atu tiang ka philh kho lo. A ka tlaih le a ka tlaih dan te khi hawi dang tlaih hi ei lo deuh lo. A ka tlaih la ai ka ti le tlawmpal te cu ka sei un sa pa. Ya mah mi pa kut tlaih cu ka ti le a dih. A dih i ka tlun hnu ah text message a ka kuat. Text message a ka kuat i siamah meng kua ka ti. Tette khan ka duh ti. Mah kan khua i crusade na rak tuah khan ti kei cu nazi pahnih ai hlat mi a ummi ka si ti. Mah kha kha ti dula ka nei ti. Ka thinlung ah ummi cu ka va kal lai i ka ti ti. Ya ko. kum 12 chung thit chuahnak a zaw cangmi nu zong nih Jesuh puan ki ka tong ahcun ka dam lai ti a zumh i a puan ki a tong le dam taktak ko cu te. Kei zong Siama Mengku hi ai manh lo tuk la le thlacam cu ka fial ngam la lo. A kut hi zumhnak te damdam ka tlaih la le ka dula zong hi ka dam ve ko la timi zumhnak he bak ka van mongh ti. Pum a dih bak ah khan kei cu na kut hi kan tlai sawhsawh lo a ka ti. Zumhnak te he bak in in ka ra ti. Inn in inn te in kum 12 chung thi chuahnak a zaw cangmi nu zong hi lampi menmen i a thinlung chuakmi si lo. Te in inn a um lio tein cu zumhnak cu a ngeih cang. A chim cang. Inn bak tein a kut te hmanh damdam ka tlaih lai i zumhnak te ka tlaih cu ka duh lai ka dam ko la timi zumhnak he bak nazi pahnih ka van mongh te pum a dih i na kut kan tlaih bak kha na ka theih ko la ti cu bantuk cu bantuk ka sala van ti i a rauh lo caah ka theih bak la aw amah kha na si tiah ka van ti a timi cu mah bak khan Bawipa nih ka dula damnak a ka pek nihin ni tiang a dam thai. Cucu zumhnak kan timi cu si. Ka dam lai, ka dam lai ti kha zumh bak. A cam nung tampi an ra le khan an luat. An dihlak in an dam lo. An dihlak an i thleng lo. Thlacamnak tlang a rami paohpaoh nih luatnak an hmu lo. Thlacamnak tlang a rami paohpaoh nih damnak an hmu lo. Thlacamnak tlang a rami paohpaoh nih i thlennak an hmu lo. Zumhnak i a rami lawnglawng nih damnak an hmu. Zumhnak i a rami lawnglawng nih nun thlennak an hmu. Zumhnak i a rami lawnglawng nih luatnak an hmu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zeitluk in dah zumhnak hi a rak biapit. Minung tampi cu kan ra ve sawhsawh, kan ṭhu ve sawhsawh. Pakhat hmanh zumhnak ai tel lo. Bawipa nih zumhnak hi a herh. Bawipa nih zumhnak hi a herh. Kha zoh rih usih. Zumhnak. Mathai kha van kau hmanh u. Mathai dal riat. Mathai dal riat cang nganak. Jesuh cu Kapernaum khua i a va luh ah khan Rom ralbawi pakhat nih a rak don i, Bawipa, ka sinum pa cu a zaw i inn ah a ril ko. A cawl zong a cawlcang kho lo i a zual ngaingai ko, tiah a ti. Jesuh nih cun, Ka ra lai i ka damter lai, tiah a ti. Kha, Jesuh cu Kapernaum khua i a va luh ah khan ti, Rom ralbawi pakhat nih a rak don i a ti. Rom ralbawi mu. Mi sawsawh si lo hi mu. Rom ralbawi pakhat nih a rak don i, Bawipa a ti, ka sinum pa cu a zaw i inn ah a ril ko ti, a cawl zong a cawlcang kho lo i a zual ngaingai ko tiah a ti. Jesuh nih cun ka ra lai i ka damter lai tiah a ti. Ralbawipa nih cun a Bawipa si hlah, nang ke inn i rat ding ah hin kaa tlak lo. Zumhnak a neimi cu an i tangdor tuk ee. Bawipa a ti, Bawipa bak nih khin dakaw ka ra lai a ti. Amah nih a auh hlan bak ah khan Bawipa nih Bawipa nih ka ra lai i ka rak damter lai tiah a ti. Ral Bawipa nih a Bawipa si hlah, nang ka inn i rak ding ah hin kai tlak lo ti. Bawipa nangmah ka inn chung i rak luh ding ah hin ai tlakmi ka si lo ti. Pathian hmai ah hin zeitluk in dah mi chambau a tlamtling lomi ka si ti kha Rom ralbawipa nih ai hngalh. Kannih cu ralbawi hi kan si lo nain kan i uah tuk. Khuazei ngai in catang sang zong hi kan um lo. Khuazei ngai in a rum ngaingai zong hi kan um lo. Cu ah cu kan thinlung a hei ngan khawh ning le kan i uah khawh ning hi voi kanmah le kanmah hmanh kan i celh ti lo hi aw. Mu Ka rum na ti hmanh ah mirang rummi cu na tluk rih lo cu. Ka fim na ti hmanh ah nangmah nau scientist te hna a fimmi an tam tuk rih ee. Uah lo te tu hi i tangdor ko. Rom ralbawi pakhat si cu ralkap sawhsawh hmanh si lo ee. Ralbawi pakhat a simi nih dakaw a sinum pa caah khan bawi fuh i a. Bawipa, ka sinum pa cu a zaw i inn ah a ril ko. A cawl zong a cawlcang kho lo, a zual ngaingai ko tiah a va ti. Jesuh nih ka ra lai. Na inn ah ka ra lai i ka rak damter lai a ti. Ralbawipa nih cun kannih cu si u si law ei ka thlacammi Bawipa na ka leh. Kai um tuk kan ti ko lai ti. Rom ralbawipa nih Bawipa si hlah. Si hlah. Nang ka inn i rat ding ah hin kaa tlak lo. Nawl hei pe law ka sinum pa cu a dam ko lai. Nawl hei pe law ka sinum pa cu a dam ko lai ti. Zeitluk in dah zumhnak a ngan. Chim duhmi cu bia kaa khat chim law a dam ko lai ti. Nangmah kei nih na rat hau lo. Na umnak hmun hin nawl hei pe, bia kaa khat chim law a dam ko lai ti bak ah ti ko. Kha. Rom ralbawipa nih ai fianmi cu Jesuh Khrih hi zeizong vialte cung nawlngeitu Pathian a si kha fiang tein ai hngalh. A hngalh. Na Pathian hi na hngal maw? Na thangṭhat lengmangmi Bawipa hi na hngal satsat maw? Nawl hei pe law a dam ko lai. Bia kaa khat chim law a dam ko lai tiah a ti. Cucu khoika dah a um ti hmanh u. Salm kau hmanh u. Salm chungah kan hmuh. Salm 107 caang kulnak a nawlbia in a damter hna thlan chungin a khamh hna. Salm 107 caang kulnak a nawlbia in a damter hna thlan chungin a khamh hna tiah a ti. Salm 107 caang kulnak timi cu a nawlbia in a damter hna thlan chung a khamh hna ti. Ka zumh bakmi cu hi Salm 107 caang kulnak hi ralbawipa nih hin a rak hngalh cang bak lai timi zumhnak ka nei. A ruang cu a nawlbia in a damter hna thlan nih a khamh hna timi bia hi a rak hngalh cang a rak zumh cang caah bia ka khat chim la dam ko lai tiah a rak tinak hi si lai tiah zumhnak ka nei. Ka a timi cu kei zong a ti ka cunglei bawi nawl tang i ummi ka si i ti ka tang zong a ralkap an um ve ti pakhat cu kal ka ti i a kal ve ko ti cun a dang pakhat cu ra ka ti a ra ve ko cun ka sal cu hihi tuah ka ti i a tuah ve ko tiah leh bawi pakhat a si tikah khan amah tang i ummi cu nawl a pek khawh tuk nawl a rak ngei ve. Mu minung ah minung cungah nawlngeihnak a nei. Ralbawipa cu mi zei cungah dah nawl a ngeih? Minung cungah amah kuttang cungah khan nawl a nei. Cucaah cun zeitin ti pakhat cu kal ka ti a kal ko ti pakhat cu hihi tuah ka ti a tuah ko ti. Keimah hmanh kha minung ka tang i a ummi cungah nawl ka ngei ti nang le bang cu a ti. Keimah hmanh nawl ka neih a si ahcun ti nang le bang cu ti zeizong vialte cungah nawl ngeitu na si ko cu. Kei cu minung cungah nawl ngeitu ka si ti nang cu zawtnak cungah thlarau ṭhalo cungah Satan cungah nawl ngeitu na si ti kha ralbawipa nih Jesuh Khrih cu a ti. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah a khuaruah a har i a zulmi mi zapi hna cu hi pa bantuk in zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih hna lo. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah ti a khuaruah har i a zulmi mi zapi hna cu hi pa bantuk zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih hna lo ti. Cun caang 13nak Jesuh nih ralbawipa cu thawh i inn ah va ṭin law na zumhmi cu tuahpiak na si lai tiah a ti. Cun ralbawi sal cu cu caan hrimhrim ah cu a rak dam ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh nih ralbawipa cu thawh i inn ah va ṭin law na zumhmi cu a ti kha mu na zumhmi cu si lai ti na duhmi cu a ti lo na zumhmi cu tuahpiak na si lai cun raibawl sel cu cu caan hrimhrim ah cu a rak dam ti khuaruahhar tuk simi cu Rom ralbawipa nih hin Jesuh Khrih a rak tonmi cu a sinum pa ca bak ah si amah ca hmanh si rih lo a sinum pa ca zumhnak in Jesuh kha a rak fuh. Ralbawipa a zumhnak thawngin a sinum pa tiang nih damnak a hmuh khawh. Cu tluk cun zumhnak hi Bawipa nih a duh. Amah zumhnak thawng bak in a sinum pa nih damnak a hmuh. Zei he dah ai lo tuk timi tette kan khan hna la mu. US ah khin Michigan ah crusade ka rak 2018 salai ka zumh. Crusade ka rak tuah i mah ahcun ka ṭa nih a rak sawm. Susi tuahmi lawng te an si Khrihfabu a rak um rih lo. Mah lio ahcun keimah ka pa farfa ka ṭa hi a um i cuka ahcun anmah chungkhar crusade tuah ding a ka sawm le ka va kal. Mah ah khan anmah khukhat an hawikom susi tuah ve mi kha ka farnu a kan tlawng le thawngṭha rak ngai ve u tiah a sawm hna. Le a sawmmi hna family pakhat kha an pa kha nu thawngṭha chim a pommi si lo. Mu nu te hna cu dai te an ṭhut ding si ti. Mu an la hmanh kha theih an herhmi um ahcun inn ah va hal hna seh a timi phun kha a si. Nu thawngṭha chim kha a duh lo. Ngeih zong a huam tuk lo sinain ka ṭa hmai ka khap lo. Hawikom ai daw tuk min si ca khan a ra le an family ning in an ra. Anih cu a ṭhu hin thawngṭha ka chimmi a ngai lo Bible a rel. Um kan hmang tawn cu. Ka zei ma Bible a rel ngai pungsan khin. A ṭhu le Bible a rel le ka chimmi pakhat ma a ngai la lo. A thaizan cu a nupi kha motor mong a thiam lomi kha Bawipa ho khan si. Motor mong a thiam selo anih a ra la a ra lo hrimhrim la. Na a nupi kha motor mong a thiam lo caah khan a van mongh hrimhrim hau. Cun ka ṭa zong cu a hmai khah lo caah khan a van ra ve. Zan hnihnak ngai. Bible cu rel ṭhiamṭhiam a hei pah a rel pah a ka zoh pah. A zan thumnak khan a nupi thinlung ah khan Thiang Thlarau nih khuaruahhar rian ṭuan cang. Rian ṭuan rian ṭuan i a nupi nih ka fanu hi allergic nei a ka ti. Allergic a nei i a allergic hi a fah tuk ahcun ti net te hna arti caw hnuk lawng khi si lo ti sa khi caw sa kan chumhmi a khu khi sa cu kan chumh le khu kai cu mu mikhi a khu khi a hnimh sual ahcun ti a phing dih a sen dih ti emergency kan kal tawn ti pakhatnak pahnihnak ah atu ah hin caw sa hang na dinnak leng khin ṭawl ta lo in mah hai leng khin tahang dang zong khi suak le dinh hmanh ma cu zong ahcun a sen dih a phing dih ti cu tluk cun a ki a allergy kha a serious mi si le a allergy zong a allergy zawtnak lawng si lo skin zawtnak zong a nei phar khi mu skin zawtnak zong nei le a ṭhang kho tuk lo a ruang cu arti ei kho lo caw nu ei kho lo peanut butter ei kho lo caw hang a ding kho lo caw sa ei kho lo mah tikah cu a ṭhang kho tuk lo le ka kal ah hin hi can hrawng te si hi a nu bak cu rak ra hi ka zumh ka fanu hi thla na ka campiak bak ahcun Jesuh Khrih min in thla na ka campiak ahcun ka fanu hi a allergy zawtnak a dam dih lai i a sikin mu zawtnak zong a dam dih lai ti ka zumh ka zumh a ti ka timi cu na zum tak maw ka ti le zum ti khoi na fanu cu van ratpi ka ti le inn tangah khan ngakchia pawl cu lente an i cal i a va lak le pumh dih in khan a fanu cu a van hruai le ka zumh bak zumhnak hi Bawipa nih a hmuh lai i ka fa hi a dam bak lai ti ka zumh ti a si cun thla kan campiak la ka ti thla ka campiak a fanu lu cungah kut ka chuan thla ka campiak thla ka van cam dih i amen ka van ti bak ah khin Bawipa nih a nu zumhnak thawng a fa a dam cang a ka ti cucu fiang tuk in Bawipa ka donmi si kai lawm tuk i a dam cang tiah ka ti le kei kha ka tlung ka tlung i a hmai zarh kha khi fellowship te khin Khrihfabu an dir rih lo cakhat an rak i pum le ka ṭa nupi nu nih khan mah ka chimmi kha a rak theih a rak theih le anih subuti a rak chuang le mah ai pummi ca khan subuti rak chuang le a ta caw tuah ding ah ti i caw sati a thlang i a chiahmi ka um le ani a nu le pa nih cun an zumh ko na khan an rak tester rih lo an rak pe rih lo le ma khan ka ṭa nupi nu nih a au le hong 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 a ti le sa hi ei hi a ti le caw thlang bak a nu le pa theih lo bang ka pek ti a nu le pa theih lo bang ei ka zoh ko ti chikhat te khat ai a nu le pa theih lo ka pek le me he he a sen te ha ma ti bantuk ka mu ka zoh ko ti caw sa cu a tlang cu ka van pek ai thluahmah ko le ka zoh le zei te hmanh cu um ti lo ti e mah zan hi Bawipa nih a dam cang a timi a dam taktak ko hi te ka ti ti mah nu ka a nu le pa ka chimh hna ti mah in cun Bawipa nih damnak a pek le. Sa zong ei kho, cawhnuk zong ding kho, ar ti zong a ei khawh lomi vialte kha ei khawh dih. A tak a pharmi vialte kha a dam dih. 2020 21 ah si rua ka ti. Pasal ka neih hnu si cang kan va kal ṭhan. Ka ṭa le sin cun a kan sawm ṭhan le kan va kal ṭhan le mah ahcun Zarhpini ah kan phan. Anni suhsi tuahmi kan ti cu zan ah an i pum, chun ah pum loin zan ah an i pum le nangmah thawngṭha na chim la an ka ti le eh ka ti le mah ngakchia te allergic le skin zawtnak a dammi nu i a pa kha chat chairman a rak ṭuan. Chairman a ka tlaih piak ding si le amah kha a van dir hmasa le a timi cu atu ahcun nu zong hi ka pom ko cang ee ti. Zeicahtiah Pathian nih hin nu zong hi a hman ve ko hna. Kei cu ka fanu damnak dingah hin thla hi ka cam bak a ti. Mu thla hi ka cam bak ti cu a timi cu vai thlarau phar zong ka duh lo tak phar zong ka duh lo ti. Mah ca cun thla ka cam bak ti ka fanu hi ka zaangfak tuk i ka fanu ai kheuh te hna ka hmuh i hawi ei a ei khawh lo a u le ei mi a van ei khawh lo ka hmuh i a ṭhen khawh lomi ka hmuh ti ka lungfak tuk ve ti ka fa ca hin a kum bak thla ka cam nain ti a dam bak lo ti sinain tutan ah Bawipa nih ka cohlan bak lomi nu hmang in ka fanu Bawipa nih a van damter tikah hin atu ahcun kai fianmi cu Pathian nih hin nu zong hi a hman khawh ko hna te timi hi kai fiang le nu zong hi ka cohlan cang ti mah in cun a nupi hna hi a nupi nu hna hi thawngṭha chim a thiah cang mu cucun pum a van dih bak ah khan khoi kan fanu thla na campiakmi cu kan va auh la le na hmuh lai an ti annih kha Sunday school ah an rak um i an fanu cu a hung chuak i keimah can sa cang kum hnih kum thum bak ah a khawt bak in ei khawt a hmai cu ka tongh a hmai cu ka tongh i a bomi pakhat te zong um lo a vun vialte Bawipa nih vun thar a pek dih oh Bawipa kha lo te ah khan thawngṭha a ngai i a nu cu zan khatnak a ngai zan hnihnak a ngai zan thumnak a ngai zan linak van ngai i zumhnak cu theihnak in a ra theihnak cu Jesuh Khrih kong chimnak a ra ti Rom dal hra cang hlei sariah cu tikah a theihmi nih khan zumhnak kha zumhnak kha a van ser thluahmah van ser thluahmah tikah ka fanu thla na campiak cu a dam lai tiah ka zumh ti i a zumhmi cu tuahpiak taktak a si. Cucaah Hebrew dal hra atu sorry Hebrew dal 11 cang linak khan a timi cu mu cang ruknak ah Hebrew dal 11 cang ruknak a timi cu kha van zoh ṭi ta hmanh usih law. Paoh nih cun ti Pathian cu a um i ti a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh tiah a ti. Amah a kawlmi cu Bawipa nih damnak laksawng a pek ko hna ti kha tuchun zongah nan sinah tette khan ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mu taktak cu allergy zawtnak hna hi doctor sinah an i piah ahcun damnak si um lo an ti. Ei lo ding lawng te kan chimh hna. Mihin na ei la lo, mihin na ei la lo, mihin na ei la lo timi lawng te si ko. Mu asinain Bawipa nih allergy zong cu nawl a pek tikah cun damnak a hmu ko ti kha van chim ka duh. Zeitluk dah zumhnak biapit. Mah hlan vialte zong cu kum khat chung thla an rak cam ko cang cu mu. Sinain zumhnak in thla tikah cun Bawipa nih a kan leh colh timi te kha van chim ka duh. Cucaah atu zong ah thla kan campiak hna tikah khin keimah lei lawng ngah lo, nangmah lei hrimhrim nih zumhnak na ngeih ve a hau. Atu cu kannih cu zumhnak kan cu atu ah hmai ah chuak la le ka dam lo le hmai le evangelist an rat ṭhan tikah ka chuak ṭhan ko lai timi kha mah bantuk lungput kha kan nei. Ka kha cu zumhnak si ka a donghnak ah van kau rih usih. Maka dal hnih van kau usih a donghnak ah. Maka dal hnih kan zoh hna lai mu. Maka dal hnih, Maka thawngṭha dal hnih. Cu hnu ni tlawmpal ah khan Jesuh cu Kapernaum khua ah khan a ra ṭhan i a inn ah a um ti thawng kha a thang. Cucaah mi cu an rak chuak ciammam i a inn chungah cun a lawnnak pakhat hmanh um loin innka hmai innleng zong khan an khat dih. Jesuh nih cun Pathian bia kha a chimh hna i cu lio ah cun mi pali nih a zengmi pa pakhat an rak zonh. Asinain mi an tam tuk caah Jesuh sin kha an phakpi kho lo. Cucaah Jesuh cung zawn inn cung kha an bauh i mipa cu a ihphah cung i ih bu khan an vun thlak. Jesuh nih an ka bochan hringhran ti kha a hmuh tikah ka fa na sualnak cu kan ngaihthiam tiah mizengpa cu a ti. Khi ka i a rak ṭhu vemi phungbia sia cheukhat hna nih cun zeitindah hitin Pathian ralchanh biachim a ngamh hnga? Pathian dah ti lo nih aho nih dah sualnak a ngaihthiam khawh tiah an lung chung in ti. A thli tein an lung chung in ruahmi cu chikkhat te ah Jesuh nih a hngalh i cucaah zeicahdah cu bantuk thil cu nan ruah? Hi mizeng pa sinah hin na sualnak kan ngaihthiam ti maw a fawi deuh? Tho tuah, na ihphah kha i put law kal ti dah a fawi deuh? Cucaah hmuhsak kan duhmi hna cu mi fapa nih hin vawlei cungah sual ngaihthiamnak nawl a ngei ti hi a si tiah a ti. Cucaah mizeng pa cu a thawh i tho tuah, na ihphah kha i lak law va ṭin kan ti tiah a ti. An dihlak in an zoh ko lio khan mipa cu a tho i a ihphah cu aa lak i khulrang a kal. An dih khuaruahhar in ar ko in kha an thangṭhat i hi bantuk thil hi zeitik hmanh ah kan hmu bal lo ti an ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Hi ka zawn ah kan hmuhmi cu a tawifiannak ka van chim lai i cu hnu ni tlawmpal ah khan a ti. Jesuh cu Capernaum khua ah khan a ra ṭhan i a inn ah a um i thawng kha a thang. Cucaah mi cu an rak chuak ciammam i a inn chungah cun a lawnnak pakhat hmanh um lo in ti a inn chungah cun ti a lawnnak pakhat hmanh um lo in ti inn ka hmai inn leng zong khan an khat dih ti Jesuh nih Pathian bia kha a chimh hna ti kha atu hi atu hi kan khat maw? A lawng hi hika zongah ṭhutnak um cu ti atu ka van chimmi cu inn chung kha an khat dih ti a lawnnak pakhat hmanh um lo ti inn chung an khah lawng hmanh si lo ti inn leng zong kha inn hmai zong kha an khat dih ti Jesuh nih Pathian bia kha a chimh hna ti cu cun ti mi mi pakhat kha an rak zon ti minung pali nih khan a zengmi pakhat kha an rak zonh ti a zengmi cu amah ting kal kho lo cu mu cu tikah mi pali nih khan a zengmi pakhat kha an rak zonh ti asinain a ti mi cu an tam tuk caah Jesuh sin kha an phakpi kho lo ti cucaah a ti Jesuh cung zawn inn cung kha an bauh i mipa cu a ihphah cung ihbu khan an vun thlak a ti bia kan hal tuah hna lai. Thawngṭha ngeih ah rak ra law inn khat dih hna sehlaw ṭhutnak pakhat hmanh lawng ti hlah sehlaw na van luh na van zoh la ṭhutdan pakhat hmanh lawng ti hlah sehlaw zeidah na tuah hnga chairman pa? Lengah na dir la kumang bawipa te. Na kawl ah a um bak lo ah teh. Na lawi la maw a um lo bak ah. Um lo cun lawi si ko. Ka ku rut nu teh. Oh, kan tlung men pei cu. Ku cu so pa hel nik ning. Nang te. Ka tlung ko la. Si tampi cu kan tlung la. Ra u si law ṭhutdan kan zo i pakhat hmanh a lawnnak zong um lo. Inn hmai zong a lawnnak um lo ahcun kan lawi ko la. Sinain A zengmi pa a rak zawntu minung pali nih Jesuh sin phak kha an rak i tim. Khakha biapi tukmi si. An rat hlan hrimhrim ah khan inn tein a zengmi pa kha Jesuh sin phakpi kha an rak timh. Cucu zumhnak kan timi cu si. Zumhnak nih cun Jesuh sin phak kha a kan timh pengmi cu si. Cu tikah lam a um lo. Lam a um bak lo. Zei ruangah inn chung zong an khat, inn leng zong an khat, lam a um lo. Sihmanhsehlaw zumhnak nih cun lam a um lomi zong kha lam a ser. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeidah an tuah? Jesuh sin phakpi kha an i timh caah khan minung lei in cun lam a um bak lo. Cucaah cun zeidah an tuah? Jesuh a dirnak zawn inn cung kha an bauh ti kha ai tong an um u. Cutiang cu na ngamh hnga maw? Hi ka khah dih hi in bauh hi na ngamh hnga maw? Kurut pa na ngamh hnga maw? Si e. Si e. Si e. Atu hi mi inn pei si cu. Mi inn pei si cu. Cu bak cu pe an bauh ngam cu. Zumhnak cu a ral ṭha. Zumhnak cu a ral ṭha. Zumhnak nih cun mi nih zeitindah a kan ti lai timi kha biapi ah kan chia lo. Hallelujah. Bawipa sin kan phaknak ding a si ko ahcun mi nih kan kong a kan ceih dingmi biapi ah kan chia lo. Cucu zumhnak mi cu si. An care lo. Mirang holh van i hlan ning law. An care lo. Van tuak hmanh mu. An ruah khawhmi cu oh mi inn kan bauh cu inn ngeitu zong nih taza a kan cuai khawh a kan liamter khawh ti zong rak ruah khawhmi si cu mu. Asinain a zengmi pa kha Jesuh sin phakpi an timh caah khan cu phaknak lam an kawlmi cu inn cung bauh lawng kha si cang. An bauh ti zong hmanu a mak tuk ning. Cucaah ti Jesuh cung zawn inn cung kha an bauh i ti mipa cu a ihphah cung i a ihbun an vun thlak tiah ti. Ka khuaruahhar tukmi cu zeitindah anmah ca hmanh ah si lomi anmah ca hmanh ah si lomi a zengmi pa ca i khat tluk in an cawi rih cu mu an van i cawi rih i anmah ca hmanh ah si loin cu a zengmi pa ca i inn an bauh ngammi kha zeitluk in dah an nun cawn awk a thlak zeitluk in dah dawtnak an neih Zumhnak zumhnak ka ngei na ti dawtnak na ngeih lo cun cu zumhnak nih cun ti tlang a ṭhial kho la lo ti Cathiang nih zumhnak le dawtnak cu an kal ṭi peng. Mi pakhat nih ti tlang ṭhial khawhnak zumhnak zong ngei ko hmanh sehlaw ti dawtnak a ngeih lo ahcun zeihmanh santlai lo ti. Ka chim duhmi cu zumhnak an neihmi hi dawtnak he a kalṭi ti kha ka chim duh bia si. Zoh hmanh u, Rom ralbawipa zong amah ca hmanh si rih lo cu. A sinum pa ca si cu. A zoh u law minung pali hi a zengmi pa ca a si ko cu. Anmah ca hmanh si lo cu. Cu a zengmi pa kha Jesuh sinah phan seh law dam seh ti kha an duhmi cu si. Cu tikah a ti, Jesuh nih a ti, an ka bochan hringhran ti ka hmuh ee ti. Bawipa Jesuh nih sual a phaw hna lo. Ziah mi in nan bauh tiah sual a phaw hna lo. An ka bochan hringhran ti ka hmuh. Ai lawm tuk. Khattelei kan chim si bochan ti cu zumhnak kha si mu. Jesuh nih zeitluk in dah an ka bochan an ka zumh ti kha a hmuh tikah ka fa na sualnak cu kan ngaihthiam. Minung pali an zumhnak Jesuh nih a hmuh tikah a zengmi pa kha damnak a pek. Tho tuah, na ihphah kha i lak law va ṭin kan ti tiah a ti. An dihlak in an zoh ko lio ahcun mipa cu a tho i a ihphah cu aa lak i khulrang in a kal ti. An dihlak in khuaruahhar in ar ko in Pathian kan thangṭhat i hi bantuk thil hi zeitik hmanh ah kan hmu bal lo tiah an ti ti. Kha. Zeitluk in dah zumhnak nih Bawipa a lung a ton. Mi pali nih zeitluk in dah an ka bochan hringhran ti kha an thinlung a hmuh tikah ka fa na sualnak cu kan ngaihthiam tho law kal tuah tiah a ti. Cucaah Bawipa Jesuh nih a zohmi cu kan zumhnak lengmang kha a si. Cucaah tuzan tuchun ah hin zumhnak ka ngei maw ngei lo ti i hlat hna usih law kan ngeih lo cun Bawipa hal hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Pathian hi thluachuah hal hlah, zumhnak hal. Bawipa zumhnak rak ka pe ti. Zumhnak na ngeih i a zat lo ahcun Bawipa kan zumh ko sihmanhsehlaw a za lo rak ka bawmh ti kha hal hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Kan dihlak ta Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.